Nā, i mua i te taenga atu o te Pirimia ki reira, i kōrero a Jasmine Pearson ki ētahi tāngata kei taua takiwā e noho ana. Tata ki te 30 tau a Ruawhetū Pōkaia e noho ana ki Ōtautahi. Neke atu i te kotahi wiki a ia e tatari ana kia tae mai te Pirimia. Kia mōhio ia, kei konei te motu, ngai tātou te Māori, puta atu ki te ao whānui tonu. Ahakoa te maha o ngā rawa kua tukuna mai i ngā wāhi katoa o te motu, tērā te hōhā, kāore i te tino tere te tae atu ki ngā whānau e noho taumaha ana. Kei tērā atu taha o te tāone e whakapeto ngoi tonu ana te Māori hei whakatutuki i te kaupapa ki te uru. Tūturu, ko te pātai e ahu ana ngā moni ki a wai, kia taea tātou te tino tautoko i tērā, engari kāre anō kia katia te kuaha mō ngā iwi katoa. Mai i te rū i tērā wiki, koinei te mahi a tēnei koroua. He toro atu i te ringa āwhina ki ngā uri 1000 nō Tainui waka, me te kimi ake, he aha nei ō rātou tino hiahia. Ko te tino rawa, ko te tangata. Te taea te utu ai ngā hiko me ērā mea. Nō te mani kē, nō te moni kē tērā tautoko, engari a kite, te kitea kanohi nei o te iwi, koira ka hora nei ngā whānau Māori. E ai ki ētahi o rātou e noho ana i roto i a Aranui, kāre i te nui ētahi o ngā rawa ki a rātou pēnei i te whare paku. Nā Ngāi Tahu tēnei whare whakatōpū rawa i whakatū, ko Te Puni Kōkiri me te Uepu ā-Motu o Te Kōhanga Reo ētahi e hāpai ana i ngā mahi. Ko te mea nui kua kite mātou, kua rongo, ko te wairua mahi tahi, ko te wairua whakaaro o te tangata ki te tangata, ahakoa nō hea, ahakoa ko wai. Nā te maha o ngā rawa e tae mai ana, kua whakaritea tētahi rautaki hei titiro ki ngā wāhi katoa ā ngā marama e heke mai nei. Manaakihia ā rawa, engari koirā pea tētahi āhuatanga hei tirotiro anō mā mātou ko te whai wā ki te āta noho i roto i ngā kāinga o ētahi o ngā tāngata e rapu oranga nei. Ko te tūmanako ā kō ake nei, kia tae atu ai ēnei rawa ki ngā kāinga Māori. Jasmine Pearson, Te Karere.